Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, jun sut wi' chik yookin chixk'eeb'al aak'ulb'al sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in xSara Lux ut yooqin chawochb'eeninkil chiru li jun k'amok a'in. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye Jun ak'il nawok chirix li Mesias. Chiru li kutan a'in yooqo chi rilb'al b'ayaq chan ru naq li qawa' Juan kixch'olob' Chan ru naq a'an tz'aqal naxye chi yaal naq li Qaawa' Jesus a'an li Mesias? Wankeb' li eetalil li tooruuq chixtawb'al ru ut tooxik aran sa' li hu Juan, capítulo 1, versículo 32 toj 36. Naxye chi jo'ka'in. Laj Jwan kixch'olob' xyaalal li k'aru kiril ut kixye, Xinka'ya li Musiq'ej, yo chaq chi kub'eek sa' choxa kama' junaq mukuy ut kolkanaaq sa' xb'een. B'ar naq kik'ulmank a'in? Sa' li hoonal naq kikub'eek xha' li Qaawa' Jesus. Ani kikub'sink xha' li Qaawa' Jesus? A' ajwi' li Qawa' Jwan. Jo'kan naq kiruhank chi xka'yankil. Li versículo 33 naxye, Laa'in ink'a' ninnaw chaq ru, ab'an li kitaqlank chaq we chi kub'sink ha' xye we, Li taawil chi kub'eek li Musiq'ej ut tolkanaaq sa' xb'een, a'an li taakub'sinq ha' rik'in Santil Musiq'ej. Laa'in wilom ru ut nin'aatinak chirix naq a'an li Ralal li Yos. Sa' li kutan jun chik, wank wi' chik laj Jwan aran rochb'eeneb' wiib'eb' li xtzolom. Naq yo chi nume'k li Jesus, kixka'ya ut kixye: Ilomaq, li xkarneer li Yos. A'in li xka'sutil naq li qawa' Jwan ki'aatinak chirix li Qaawa' Jesus jo' li Mesias. Ab'anan naqanaw naq li xk'a'uxeb' malaj li neke'raj raj eb' laj Judio sa' li kutan a'an a'an naq li Mesias taachalq raj chi awab'ejink sa' xb'eeneb', re naq te'isiiq raj rub'el lix wankileb' laj Roma. Ab'anan maawa' a'an li rajom li Qaawa' Jesus naq kol'elq. Qak'ehaq reetal eb' li aatin li kixye li Qawa' Jwan, Ilomaq lix karneer li Dios. K'aru naraj xyeeb'al qe a'in? Nakooxk'am chi xjultikankil chanru naq rajlal chihab' jun li karneer nakamsiik jo' mayej re xkuyb'al ut xsachb'al li xmaakeb' li poyanam sa'eb' chaq li kutan a'an. Ut li qawa' Jwan kixk'ut jo' jun li karneer, jo' jun li kama' tawi' naq teneb'anb'il kamk sa' xb'een. A'an naxtaw tz'aqal ru, ab'anan eb' laj judíos maawa' a'an li neke'raj rab'inkil. Maare jo'kan naq li qawa' Juan kixye naq a'an a'an li xkarneer li Yos re raj naq te'xtaw ru, ab'anan naqak'e reetal arin naq eb' laj judío jalan li yookeb' royb'eninkil. Naqanaw tz'aqal naq a'an li teneb'anb'il chaq sa' xb'een li Qaawa' Jesús sa' li xb'een sutil naq kik'ulunk arin. Toj chirix a'an, xb'aan naq yooko royb'eninkil li xka' k'ulunik li Qaawa' Jesus, naq a'an taachalq chi awab'ejink sa' xb'een chixjunil li ruuchich'och'. Xb'aan naq naab'al tz'aqal li k'anjel li naraj uxk chirix laj maak. Sa' li hu Daniel capítulo 7 versículo 18 naq naqataw jun li raqal ut naxye, Ab'an taawulaq xq'ehil naq eb' li sik'b'ileb' ru xb'aan li Nimajwal Yos te'k'ehe'q xwankil ut a'aneb' chik te'reechani li awab'ejihom jun q'e jun q'e kutan, chan. Arin yo chi qak'amb'al chi xtawb'al ru naq a'an taak'ulmanq toj moqon, moko ak xk'ulman ta. Chirix li raatin li qawa' Jwan naq kixk'ut jo' li xkarneer li Yos, ki'ok chi jalaak li xk'a'uxeb' li komonil ut wankeb' li ke'ok xtawb'al ru ut wankeb' ajwi' li tik ink'a'. Chan ru naq li qawa' Jwan malaj ani kik'utuk chiru li qawa' Jwan naq a'an tz'aqal li Qaawa' Jesus wi maji' naxnaw chaq ru? Chan naq a' li kitaqlank ajwi' chaq re a'an li kik'utuk chiru. Ut ani li kitaqlank chaq re li qawa' Jwan chi kub'sink ha'? A' li Qaawa' Dios. Ak kik'ute'k chiru ut kiyehe'k re, jo'kan naq naxnaw ut jo'kan naq a'an yoo royb'eninkil. A'an moko sachso ta. A'an ka'ajwi' yoo royb'eninkil naq taawulaq raj li hoonal a'an. Li Qaawa' Jesus, a'an lix metz'ew, a'an lix wankilal ut lix loq'al li Qaawa' Dios. Naqanaw, ex was wiitz'in, naq li qakolb'al moko taqataw ta sa'eb' li tasal hu, moko taqataw ta sa' xtzolb'al naab'aleb' chik li hu malaj chirixeb' li ciencias naqaye re. Ink'a'. Li qakolb'al. naqataw ka'ajwi' sa' xpaab'ankil, sa' xk'ulb'al sa' li qayu'am li Qaawa' Jesus jo' laj Kolol qe. Maa'ani chik taaruhanq chi kolok qe, maajun chik taaraj, maajun chik taaruuq xk'eeb'al lix yu'am re xkolb'al li winq, ka'ajwi' lix yu'am li Kristo li wan tz'aqal xtz'aq re aakolb'al laa'at ut re ajwi' inkolb'al laa'in. Ka'ajwi' li Dios naruhan chi k'amok qe, ka'ajwi' a'an naru chi q'unob'resink li qach'ool re naq tooruuq chixk'ulb'al ut xtawb'al ajwi' li qakolb'al a'in. Ut laa'at, ma sa sa' laach'ool xk'ulb'al li Qaawa' Jesus jo' li karneer li xkamk sa' laana'aj? Jo'kan b'i' at was wiitz'in, aajel ru naq taqak'e sa' xnaq' qu ma naq taaqoxloq'i li raatin li Qaawa' Dios li nach'olob'ank chiqu li xb'ehil li yu'am. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in xSara Lux ut nakatwoyb'eni sa' jun chik reheb' li qak'anjel.